Sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo mũsyaĩĩsya, ti wa katatũ wa matukũ 22 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ 2022, na ĩndĩ ĩno nĩkwate kana watinda nesa vonthe vala watindĩla, na ĩndĩ yavika ĩsaa ya kũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũla ũkwĩtwa ninye Veronica Syombua, na Sharon Ndindo kwĩtha aitũalyũle maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Eka mũsyaĩĩsya atambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kenya Kwanza kũtwaĩsya ũteti woo kauntinĩ ya Kajiado, nayo Azimio One Kenya kũtambũka Samburu. Sylvia Kasanga kwasya ketha Ũkamba maseneta masakũiwe kuma kyamanĩ kya Wiper, Ũkamba wĩthĩwa watethekie mbeange. Mwaitũ ũmwe kũtemangwa na kũũmĩw'a nĩ mũũme wake ĩtina wa kũlea kwĩkĩa saii kĩtheka kĩtewe. Syana itatũ kuma Mwingi kwenda andũ ma ngoo ya ũlau mavikie na kũmatetheesya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũatĩĩe Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũmĩe kwa namba ya 23915. Nĩna wĩkwatyo kana nĩtũkũtambania ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyatwaĩsya ũteti woo kũmũsesenga mwene nthĩ amakũnĩe kula kwa wingĩ kauntinĩ ya Kajiado, vala mũnini wa mũsumbĩ na mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu ya Kenya Kwanza waweta tamo mena ũvungũo wa kũalyũla mathayũ ma ene nthĩ ma Kenya. Kũngĩ nakw'o, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya maitambũka kauntinĩ ya Samburu kwĩkũnĩa maleve, vala maweta tamo makakua ũsindi wa mwainĩ wa nyanya. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwĩsĩla ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza, Doctor William Ruto, kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nũtwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩ kenda kwĩthukĩĩsya mavata moo kũya Karen mũsyĩnĩ kwake Ilovi. So, that's why, Your Excellency, we are requesting, it's good that we have your representative and inclusivity in all those posts. And I can tell you, a time like this, nataka tukuwe na mkutano kama hii, not here, not in Karen, but in State House. Under healthcare, I know NHIF has been mentioned, but we would kindly like to ask that NHIF includes therapy services for parents. Kavindanĩ kau, Ruto nũwetie ngethi katĩ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũnyanyae Raila Odinga nĩyo yongelete ngalama ya thayũ vaa Kenya. That the price of unga has crossed the 200 shilling mark. In 2018, a 2 kilogram pack of unga was 75 shillings. And millers were threatening to make it 100 shillings. And we had to do all manner of things for it not to get there. When we kept on raising issues that we shouldn't go the route of handshake and BBI and that corner, that we should have stuck to implementing the Big Four plan. Amwe vu Ruto nũtwaĩsye kambeini sya Kenya Kwanza kũya ngalĩko sya Kajiado mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũvĩngani wake Raila Odinga kwĩtha anatambũkĩte kĩsionĩ kyu. Tumesema tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu number one. Ati mzee wa kitendawili anasema shida ya Kenya ni ujinga, ile ya 1963. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, umechanganyikiwa, my friend. Shida ya Kenya si ujinga. Hawa vijana wamesoma. Ruto nĩwatha ekali aa ma Kajiado kana malika ũtongoinĩ nũkathĩnĩkĩa thĩna wa malelũ ũla wĩkũmbĩlĩte kĩsio kyu, vamwe na kwongelanga imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩ kenda amanyĩw'a maendee na ũsomethw'a. Sasa mi nauliza nyinyi, hiyo mashindano, kwa maoni yenu, ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Ni kweli ama si kweli? Sasa niulize nyinyi, wacha tuwache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Kajiado. Hapa tu Kajiado peke yake. Niwaulize, mimi nikiwa deputy president, si ni kweli? Si tulikuja tukaanzisha hii barabara tumejenga? Imetoka kule Ngong mpaka Isinya, na imetoka hapa kwenu mpaka Isara. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili, kwa sababu hata yeye alikuwa Prime Minister, kazi yake hapa Kajiado iko wapi? Kavindanĩ kuu, Raila Odinga nĩwatongoesye atongoi angĩ ma Azimio la Umoja One Kenya kwĩkũnĩa maleve kũya Baragoi, kauntinĩ ya Samburu. Tumetangaza vita dhidi ya ujinga. Tumesema kuanzia Januari mwaka ujao, kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi sawa kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu. Tunaleta mpango ambayo inaitwa Social Protection Program. Hiyo kama kule Amerika inafanyika, kule Ulaya inafanyika, hata kule Brazil, hata kule Namibia. Jamii hao watapata kutoka serikali kila mwezi shilingi 6,000. Raila nĩwathana kũĩkĩĩthya mũuo kĩsionĩ kyu katĩ wa mbaĩ ya Samburu na Turkana nĩ kenda maendeeo makwatĩkane mũno ĩlembetanĩ yu. Nĩwathana ĩngĩ kana serikali yake ĩkaseũvya masilanga ma kũkwata kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua nĩ kenda kũtũmĩka nĩ indo na andũ ĩvindanĩ ya mũnyao. Watu wa hapa ni wafugaji, na ufugaji inahitaji maji. Maji kwa mifugo na maji kwa binadamu, sio? Sivyo? Hapa iko maji, iko mito ambayo zinapita hapa, mvua vilevile inanyesha. Saa ile mvua inanyesha, maji inapita, naenda mpaka baharini. Tutajenga mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Maseneta kyamanĩ kya Wiper mena mũĩkĩĩo kaunti sya Ũkamba syaĩlĩte ĩtha itethekete vanene kĩmaendeeo kethĩwa magavana ala mevo oyu nĩ ma kyama kya Wiper. Matongoew'e nĩ Seneta mwoloote Sylvia Kasanga, mewete kana maina wia ĩla meũkũlya kaunti syonthe sya Ũkamba isakũe seneta na gavana kuma kyamanĩ kĩmwe, nĩkwĩthĩwa ta Wiper nĩmekĩaa kĩthiminĩ ateti onthe myanyanĩ ya ũtongoi. Mbunge ya Seneti yu ivunzwa na katĩ wa maseneta ala mevo oyu na no seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, ũla ũtethĩwa aitetea mwanya wake kwĩthĩwa aimelelya mata kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Makueni. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya mũthya sya mbunge ya Seneti taamu, maseneta matũmĩie ĩvuso yĩĩ kwĩkĩa vinya mwĩana wa amwe moo ala nĩ mbee wa atano, na ala ĩtina wa kũvĩvĩthw'a nesa ũthũkũminĩ wa Seneti maina wendi wa kũendeea mbungenĩ, na vandũ vake methĩwa mayũkitĩa ivĩla sya ũgavana. Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩ ũmwe woo. I am not going to say goodbye because I am going to now sit in another side of my devolution and defend the Senate with everything I have, because I have seen the struggle we have gone through. Nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa Senate taamu, vainaĩ na kaũ mwingĩ kumana na ngethi ya handshake. Ateo maũmũ maingĩ ũthũkũminĩ ũũ manaetiwe nĩ ĩkua mũisyo ya corona. Ĩndĩ kwĩanana na seneta mwolooto wa kyama kya Wiper Sylvia Kasanga, nĩ kana mbunge ĩĩ nĩyaanĩisye kwa vanene ũthũkũmi wayo kwa ene nthĩ. Nĩnĩkĩte bill ilĩ. Nĩnekie number one, ĩla twĩtaa alternative dispute resolution. Ĩsu nĩ kũsila makoani nza wa koti. Mũswada wa kelĩ nĩ ũla wa mawau ma kĩakili, kĩndũ nĩtwĩe nĩ very passionate about. Na ĩsu nĩasya, it's God's grace, nĩ Ngai actually, bill ĩsu nĩnavĩtie, na yu yĩ kwa president. President amina kũmĩ assent, ĩtw'ĩke an act of parliament. That for me is a big win. I think as a legislator, kĩndũ kĩla kĩnene ũtonya ũkua, kĩla kĩnene pyũ, nĩ kwĩtha na bill kwa ĩsyĩtwa yaku. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, Sylvia nĩwaweta ve na vata wa mbunge ya Senate kũnengwa vinya mũnene, no kana kũĩkĩĩthya nĩyaendeea kũtetea mwĩana wa silikalĩ sya kaunti vandũ va kũkitana na maũthũkũmi ma silikalĩ sya mĩtiũũko. Me, I'm a proponent of devolution 100%. Kĩla kyalotiwa national government no syĩndũ nini ta internal security, you know, military, you know, isu syĩndũ isu. But ona kĩw'ũ, kĩla kĩndũ syaĩle ũtwawa kwa county government. Na county government inengwe mbesa. Na syoka county, nyũmba ya Senate itw'ĩka nĩyo senior house. Nũndũ maũndũ ma mwananchi me county. Na ĩndĩ Senate ĩ oversight the county government. That's why the Senate has to be the upper house. Seneta Enoch Kĩo Wambua eweta mbunge ya katatũ ĩla ĩkũka asakũa akasukumĩa kũseũvw'a kwa kaunti imbya ya kana ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kaunti ya Mwingĩ ũsyainĩ wa Kĩtui. Justice and Legal Affairs Committee has caused a serious delay on my bill or my legislative proposal to create Mwingi County from Kitui County. It will be important that we have proper legislation guiding referendum. Vaa kauntinĩ ya Ilovi, Senator Johnson Sakaja, ĩtina wa kũtongosya ũtaamu ũmwe, eĩthĩwa akũnũĩte metho kĩvĩla kya ũngavana. Maseneta nĩmendanĩa kampeini sya mũuo kwa ala me ĩlevenĩ kũtetea ivĩla syoo na ũthyũmũo wa mũuo kwa ala mateĩthĩwa ĩlevenĩ. Spika wa mbunge ĩĩ, Ken Lusaka, o nake emantha ũngavana wa kaunti ya Bungoma. Mr. Speaker, I don't intend to be a legislator again. I have done bills. I have presented many bills. I've been a legislator since I was 28 years old. Now I hope, Mr. Speaker, that I'll be signing bills into law moving forward. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Florence Mwikali nĩwaendee kũkwata ũiiti ĩtina wa kũvithũkĩwa na kũũmĩw'a nĩ mũũme wake kumanwa na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩsionĩ kya Tala, kauntinĩ ya Masakũ. Mwikali, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 51 na nyinya wa syana itatũ, eweta ta ũtemangiwe na kĩvanga nĩ mũũme wake Jackson Musyoka, ũla ĩtina wa kũthoosya mũũnda woo ũnanangie ilovia isu syonthe. Mwĩsilĩlwa ũũ, na ũla kwa yu wĩ kĩsesenĩ kya volisi kya Tala, ewetwa ta wambĩĩe kũatha mũka wake na ĩangi mũũndanĩ, ateo amũvĩtya, na ĩtina oosa kĩvanga, aiweta kana mũka nũnaemie kwĩkĩa saii mathangũ ma kũthoosya kĩtheka kĩu. Boni Mutisya ena maũvoo aa. Ekuĩte kĩvanga na maangi. Na akuĩte kĩvanga na maangi, namũkũlya nĩ kyaũ, ekya ĩangi ya mbee. Aathi o eĩ nake kenda asembe, asemba. Nĩw'o kaũ ũla Florence Mwikali wĩsĩile ĩtina wake kũvĩtũkany'a kĩũneeni na mwendwa wake Jackson Musyoka. Mwendwa wake Musyoka kũmũvithũkĩa na kũmũtia na maũmĩsye mai, aa elĩ malea ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa wĩw'ano wa kũthoosya kĩtheka. Kwĩanana na Mwikali nĩ kana ngusanĩsyo ii ti sya mĩtũkĩ na syĩthĩĩtwe o vo kwa kavinda, na we Musyoka ĩla wonie maũndũ ta mekũemela, amũa no oosie ĩtambya ya kĩnyamũ na kũmũtia mũka wake e na maũmĩsye aa mai. Namũkũlya, "Wĩmbũaĩa kĩ?" Ambĩa, "Nĩkũaa nũndũ walile tũyĩkĩa saii tũte kĩtheka." Na yu namwĩa, "Ĩ vandũ va ũmbũa no eka tũkakĩtwa ingekĩa saii ũkaeka ũmbũa." Ambĩa, "Nũndũ walile kuma tene, no ngũwaie." Twĩ ũĩkisye kĩvanga, andemela vaa ĩnyũũ. Asyoka ekya kĩngĩ andema kyongo. Na yu twang'ang'ana, twakwatana, twakwatana ambia nthĩ. Ĩla ũmbiie nthĩ nasyoka nakwata sualũ wake wa mũvuto, twang'ang'ana nookĩlaw'a. Na nũkĩlaw'a neethĩa ĩ, nũendee na ũnũmĩsya andema kũũ. Nĩ kĩko kĩla kĩtelemilye na kũtia atũi na anyanyae make na mokũlyo maingĩ na wia ngoonĩ syoo. Meosa matambya na kũmwĩtana na kũmũvikya sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũkwata ũiiti ĩtina wa mũũme wake kana mwendwa wake kwaĩa mũmbĩnĩ, ĩndĩ o na kwĩthĩwa avikĩie na kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi. Numĩte ũsĩnĩ nĩnĩwie mbu, na mũndũ mũka ũsu ũwie mbu savalĩ ũmwe na avindya. Na nĩniie mũtũngi nthĩ nĩmanye aua mbu ĩkĩ. Na nĩtheete, nĩnĩwie mbu syĩendee na kũua ũlũ wakwa. Na ĩla nĩtheeie, mbee nĩnambie ũmũmantha aa. Na ndatĩka mwanae nĩw'o mbĩtie ambĩa ĩ, "Mamu nũũ nĩwatemangwa?" Mwana woo Peter Kyalo easya kana ĩkoani ya kĩtheka yĩthĩĩtwe ĩimanyamasya kwa ĩlungu yĩasa, na no nginya silikalĩ ĩlikĩle katĩ na kũĩkĩĩthya kana mena mũuo mũsyĩnĩ woo. Ĩtina wa kĩĩ kĩthĩwe na kũmatia na kĩmako na wia mwingĩ ngoonĩ syoo. Mũsee nĩwaendie aatĩĩa kĩtheka akuew'a na mũndũ amũkenga amũnenga mbesa 250,000, na kwa oyuyu mũsee ndatũtavĩtye, nde mũndũ watavĩtye, etũlasimĩthasya twĩkĩe saii, na nyie mbee ĩmu yĩla yĩ nene yĩ inyie. Na ĩla wemie ũmbĩthĩa w'o ũendie mũũndanĩ vala ve mamu, atendea mamu kĩũmũtendeie, amũtemangaa kĩvanga. Mimi ile kitu naomba, ĩĩ, nĩmũkwate mavinda maingĩ nyie, ona nĩona ĩkoani yĩ kotinĩ yĩte ĩthelu. Yĩ o kotinĩ natwaiwe mũsee ambilĩĩle nĩenda ũmũaa, nĩ kenda akwate ngewa ya ũta kĩtheka. Kĩla mekwendekethya ĩngĩ na meũkũlya silikalĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩ asese na mena vandũ va kwĩkala. Kĩtheka kĩla mekwatĩtye kyavikĩie na kũolwa kĩthooetw'e o kwa ĩlungu yĩasa, na kĩĩ maendee na ũtetea nakyo maikĩvenwa kwa kaũ mũvyũ ũla ũendee na ũmatelemya. Vai ũndũ ũngĩ nyie ngwasya na ndonya kwasya, silikalĩ ĩdili nake nũndũ e mokonĩ ma silikalĩ. Ĩdili nake na nyie nĩmũtavye ukweli, serikali mkiachilia mzee atoke nje, mtazika yeye. Hii kitendo ametendea mama yangu ni kitendo mbaya sana. Hii kitendo kĩthũku mũno kĩĩ. Na aitwa. Na kũũmĩw'a kwake nĩ kũlea kũsaini ĩthe itũ ate kĩtheka. Nũndũ na mami no kũseng'a, kyo kĩtheka asaini kyatewa ĩ, we ĩthe akekale va, na mwana mwaitũ ĩthe akekale va? Kwoou ĩthe itũ nũvikie na kũmũũmĩsya na we atoloka. Lakini tũmie Ngai mũvea nĩkwĩthĩwa ũndũ inyia itũ nũendee nesa, of which nĩ mũũmĩsye. Vilingi wa Maũvoo kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũũ nĩ ũkewa wa eĩtu atatũ na ala mate asyai kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ methĩĩtwe maikala me moka kwa ĩlungu ya myaka 6, vala yu mekwĩtya ũtethyo kwa andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩe na kũmatetheesya. Frida Kivenzi wa ũkũũ wa myaka 15 na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya nyanya sukulunĩ wa Mwingĩ, yu nũkũelesya kana kuma nyinya wake eetwa mwaka wa 2017, nĩwe wĩthĩĩtwe aisũvĩa ainae na ala mena ũkũũ wa myaka 14 na myaka 8. Frida eweta kana maũndũ mayĩthĩĩtwe me laisi kwa kĩla mekũya kwĩkĩa katĩ wa mavata angĩ maingĩ, o na kũtw'ĩka no mwana mũnini. Aiweta ta manengiwe nyũmba nĩ mũtũi mũseo, ateo yaĩ nthei yu maikũlya andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩe na ũkitwa na kũmatetheesya. Mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Neena na Frida Kivenzi wa ũkũũ wa myaka 15 na ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya nyanya sukulunĩ wa mũsingi wa Mwingĩ, nĩwaweta kana ethĩĩtwe aitetheesya ainae make elĩ kwa ĩlungu ya myaka 6 kuma asyai moo metwa kwa kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata lĩu katĩ wa syĩndũ ingĩ. Twĩ total orphans, twĩkalaa vaa ĩtheo wa police station, na sukulu twĩthĩlĩlawa tũkũĩva ngoo ũu, sometimes tũkũlea kũĩva, na alimũ motũmĩsye twĩlye ũu, na pia motũelewa situation yitũ na makũtũekea twĩlye ũu. Frida ethĩĩtwe ta we ĩthe na nyinya wa ainae make elĩ, ala nĩ Joy Mũtethya wa ũkũũ wa myaka 14 na ũla wĩ grade 6, na Sarah Mũtheu wa ũkũũ wa myaka 8 wa grade 2. Kukosa lĩu sometimes, school fee, mahitaji muhimu, na anza kuona vile ano angĩ makwĩkala si life poa, vile hao wengine wanakaa. I mean, ti ũndũ mũseo kwona ũla syana ingĩ sikwĩkalaa, mũndũ no athi ũthoka na syana ila ingĩ, wana dress poa, wanakaa vizuri, naku wĩkĩĩte oou oou. Unaona tu, kwĩthwa no kwĩmena tu, mana. Kĩvenzi yu nĩwaumya wĩtano kwa w'onthe ũla wĩ na wendi wa kũmatetheesya, nongo maeke kũnyamaa. Tũkwataa through andũ tũtamesĩ, na asa ta alimũ nĩmatũprovideaa andũ angĩ ma vu karibu naitũ. Mi ni candidate na sister yangu pia ni candidate, na tunaona hatuna fee ya kutupeleka high school. Tulikuwa tunaomba mtu ako mahali anaweza tusaidia tuende high school, tusome, tunini, tutimize malengo yetu na tutengeneze boma yetu ikuwe sawa, tukuwe watoto wenye wanaweza jitegemea maishani. Nende kutw'ĩka ndakĩtalĩ na nĩnĩva. Nĩtwaneenanie na mũtũi wa syana ii, ũla nĩ Mary Kaleche, na ũla waweta kana ethĩĩtwe aitetheesya syana ii kuma mwakanĩ wa 2019 ĩtina wa kwona inyamaa. Na nĩvo neendeeiw'e nĩ kwenda ũmanya kana kaa kethĩlaa kakuma va. Naatĩĩa vala kethĩaa kakuma, na nathi neethĩa situation yoo ũndũ mailyĩ, nĩ total orphans. Na kĩla noonie ũndũ mailyĩ, nĩneendeeiw'e nĩ kwĩthĩa ngũmatetheesya, na namatetheesya kwa ĩvinda yĩasa kuma 2019, 2020, mpaka oyu. Nĩnĩkalaa nĩmatethetye, nĩmesĩ kwa ũtethyo mwingĩ, nĩnĩkalaa ngũmatethya nũndũ nĩ twana twa twĩlĩtu, nĩnatwosie ta twana twakwa. Na nĩvo nĩnekalie kwa ĩvinda yĩasa ngũtũtetheesya, na neethĩa mũkuo ũsu nĩ weethĩa wĩ mũnene, nĩnĩvow'a our officers mamatetheesye. Na tũkakwata mũndũ mũseo ũtonya ũmatetheesya kuma vu mpaka ona masomonĩ moo, no twĩthĩe at least ona itũ twethĩa twĩ na tũkwĩw'a mũyo. Nĩkwĩthĩla nĩ twana tũkwenda ũtethyo, twĩkalaa twĩ tw'oka. Nake senior teacher sukulunĩ ũũ wa Mwingĩ, Jane Mwangi, vala syana ii isomeaa, nĩwaweta kana sukulu ũũ nũtetheeasya syana ii vala ũtonya, na mũno kwa kũlea kũsiĩvĩthya ndĩvi sya mĩtianĩ na kũithooea lĩu, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩsyeethĩwa na ĩvinda yaĩlu ya kũsoma. Angalia mwanafunzi ambaye aliye darasa la 8, Frida Kivensi, performance yake anatia bidii, lakini sababu ya ukosefu wa chakula, wakati mwingi inakuwa hakuweza kupitia zile alama za juu. Unakuta anakuja kuperform hapo alama za 200, 250. Kama angepata chakula na apate kile ambacho anahitaji, tuko na uhakika thabiti kwamba anaweza fikisha alama ya 300. O kavindanĩ kau, syana ii nĩsyakwata ũtethyo wa lĩu, mĩto, na mavula kuma kwa maovisa ma volisi ma kĩsese kya Mwingĩ matongoesw'e nĩwe komanda woo Peter Mutuma, na ũla wakũlya w'onthe ũla wĩ na ũtonyi wa kũtetheesya syana ii eyumĩlye nũndũ nikwenda kũsoma ĩtina wa kũmina masomo moo ma mũsingi. Kweli there is need watoto wasaidiwe. Tukaungana na my fellow police officers na the community, tukapata some few things ambayo ni ya kuwasaidia for the time being. Walimu nao wamefanya mzuri because all along wameniambia ndio ilikuwa nasaidia watoto. Ilikuwa tu kuwa tunajua, but nimewaambia hii program kama hii wakifikisha kwa DC, the government has the program ya kusaidia the orphans, watasaidika zaidi. Nĩ ũkũlyo kwa andũ ma ngoo ya ũlau o vamwe na silikalĩ ĩvikĩe kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana syana ii nĩsyakwata mũsaada na mũno wa kĩsomo. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũkiti wa ũmbunge wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya UDA na ĩngĩ mũkwatanĩthya wa kyama kĩu kauntinĩ ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, eka tũkũvikĩĩthya tũikwata ngewa ĩsu kwa wĩthĩanu, eka twambe ũkwata ũtandĩthya. Kwa masyĩtwa nĩtawa John Nzala, Chairman ASK Machakos Branch. Machakos Branch ĩko comprise ya Makueni, Kitui na Masaku. Nĩkyo kĩtumaa yĩtwa regional show. Na yĩthĩĩtwe ĩrun kwa kĩlungu kĩasa, only up to mwaka wa 2020, nĩw'o twaũngamiw'e nũndũ wa corona. Na tũnaminie myaka ĩlĩ tũte na show. Ĩndĩ kuma mwaka ũũ wambĩĩa, andũ ma health nĩmanatũnengie mwanya twĩthe tũtonya kũtembea show tũketha twĩ nayo. Na nĩkyo kĩtumie tũka na ũito mwingĩ nĩ kana tũseũvye show nzeo. Nĩtwaseũvisye show ĩkavikĩĩa kwoneka. Na nĩasya ona yu nĩmwene kana vaa ve ũendee, exhibitors syĩvo kwa wingĩ. Ĩyoo nĩtwĩ na kĩla twĩtaa harvest. Harvest nĩ tradition twĩkaa kĩla wakyumwa wa mbee wa show, kyumwa kĩyambĩĩa. Tũkai kanisanĩ, tũkatũngĩa Ngai mũvea, na tũkatwaa ngetha sya mbaa mũũndanĩ. Ona ethĩwa syumĩte kũla kwitũ, nũndũ wĩa witũ nĩ wa agriculture, nĩtwenda kũtranslate agriculture, ĩyonekane yĩ agriculture. Kwoou ĩyo nĩtwaendie SEK, twavoya namo, twamatwaĩa harvest, na meew'a mũyo, na matwĩa maũmanthĩa andũ ala menda maũleonewa, me needy. Matwĩa twone andũ amwe ala matonya kũmainewa ũtethyo ũsu. Ithyĩ twamony'a kĩkundi kĩtawa APDK, Association of Physically Disabled of Kenya, Machakos School. Na twamina ũu twaũka twambĩĩa ũendeea na kũtangasa show. Namba ĩla twĩ nayo ya exhibitors tekeno yu nĩvĩtũkĩte 80. Last time ĩla twaĩ na show 2019, yaĩ 78. Kwoou tũ anticipate kwĩthĩwa na andũ mavikĩte karibu 100 kwĩanana na speed ĩla yũkĩte na ũndũ andũ mena excitement. Kwoou twenda ũthokya andũ onthe moke show nũndũ yo yĩkw'o na nĩ nene. Masukulu nĩtũtavanie kũvika masukulu 800, na kĩla sukulu twathi, kĩla sukulu ĩnatwĩaa nĩtũũka. Assuming tũkakwata nusu ya asu, tũkeethwa twĩ na show. Karibuni nyote. Asante. perfect. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twendee na kũtambania ĩmwe. Mũkiti wa ũmbunge wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua ungu wa kyama kya UDA na ĩngĩ mũkwatanĩthya wa kyama kĩu kauntinĩ ya Makueni, James Kimanthi Mbalũka, nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza yoosa ũtongoi ta makaĩkĩĩthya nĩmaaĩlya sekta ya ũkui, kũete kĩw'ũ na kũtwaa maũndũ ma nĩma na mbee. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ateti angĩ ungu wa mwavulĩ wa kyama kya UDA ndambũkanĩ ya kĩũteti Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mbalũka nĩwenda mwene nthĩ wa kĩlio mbunge kĩu o vamwe na mũkamba w'onthe avikĩe na ũkũnĩa mũnini wa mũsumbĩ ũla nĩ William Ruto kula twavika matukũ 9 mweinĩ wa 8. Kennedy Mũlinge ena maũvoo. E Momba na ateti angĩ ungu wa mwavulĩ wa kyama kya UDA, James Kimanthi Mbalũka nĩwatwaĩĩsya kampeini sya kwĩkũnĩa maleve na kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto ya Kenya Kwanza. Vala kampeini ii ilika wodinĩ sya Ngumo, Kĩkũmbũlyo ya ĩtheo, na ĩla ya ĩũlũ na ila syonthe syĩ Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mbalũka aweta ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ta ĩkwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya nĩyaĩlya maũndũ ma kĩsomo ĩlembetanĩ ya Ũkamba na Kenya kwa jumla. Ti twetĩkĩla tũkowaa ndoto sya syana sitũ nene. Kana ka ngya o na keetwa sukulu national, katwawe sukulu ĩsu nĩ kenda ketw'ĩka kĩndũ. Ũu nĩw'o tũkeka mwaka ũyũ tũendete, masindano ma kula sya matukũ 9 ũtongoinĩ ũsu. Number 2, nĩnaisye bursary tũkanenganĩae valasanĩ te. Ngewa ya bursary kũnenganwa vandũ mũtesĩ ĩkathela matukũ 9. Nĩ kenda ĩkaendaa vala vaĩlĩte na vala ve vata. Mbalũka, na ũla ĩngĩ ũkũkitĩa ũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, ayendaa ene nthĩ ma kĩlio mbunge kĩĩ na ĩlembeta ya Ũkamba kwa jumla kũũngamĩa ĩtina wa William Ruto masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Aiweta nĩ kwĩsĩla kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100 kĩla mbaĩ ĩĩ yathĩtwe silikalĩnĩ wa Kenya Kwanza, vala ndoto ya Ũkamba kũkwata malelũ ma lami, kĩw'ũ, na kwaĩlw'a kwa maũndũ ma nĩma ĩkethĩwa yaw'o. Mwatw'a kũmbovanĩsya nyie na mũsumbĩ. Nĩwe ũtw'ĩka chairman wakwa, ũla ũkaanasya syĩndũ. Nĩmwĩsĩ ĩla Kalembe waĩ ndũũ na Kibaki, nĩw'o moonie maũseo ma serikali. Kwoou ndũũ ya mũsumbĩ na mũmbunge noyo ĩkamũtethya. Au nĩmwangwatya? Kwoou nendaa ũmwĩa, mũikolwe nĩ kũnengea mũsumbĩ wakwa kula. Nĩ kenda kũũya malĩ ĩtĩaanwa, ĩkaanaw'a nĩ mũndũ tĩ ndũũ. Mũikanenge na ndikũaanw'a nĩ mũndũ tũte kyaũ. Ala mateũtetea kĩw'ũ. Vala ũsakũanĩ mũnene wa mwei wa 8 wĩ wa mĩthenya 47 kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa ũmwe, atongoi kĩvathũkany'o ala me ndambũkanĩ ĩĩ menda ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na atongoi ala meũsakũa. Ene nthĩ mayendeka kũsakũa atongoi me na ũmĩlu, ũw'o, na mekũia mavata moo mbee. Masindano ma 2027 ĩya yũkĩte maiketha masindano ma nũũ wĩ mbesa mbingĩ. Maiketha masindano ma nũũ wa ũkĩ mwingĩ, nũũ wĩsĩ ũkina ileti mbingĩ, masindano asu metheloi. Nũũ wĩsĩ nzeano, nũũ wĩsĩ kumany'a andũ na kũumangana, masindano asu methela na siasa ii. Masindano ma 2027 maketha ma nũũ ũla ũtethisye andũ make, nũũ ũla ũtwaie syana mawĩanĩ. Manthai mũtongoi wĩa nenyu mũthengeanĩa nake. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Ngumo, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ndongoi imwe sya kĩũteti mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩsyatũla mũtĩ atwaĩsya ma mũvango wa silikalĩ wa mawĩa kwa amũika wa Kazi Mtaani. Maiweta mũvango ũsu tũnengetwe atongoi ma Azimio me oka, no kana kwĩkũnĩa maleve ĩvindanĩ yĩĩ ya kambeini. Nĩmendaa silikalĩ ĩkonye ateti onthe nthĩnĩ wa kĩla kona ya mũsyĩ wa Ilovi, no kana vethĩwe na wĩananu. Ethĩwa ti ũu, maiweta kana nĩmekũvikĩĩa na kũthatya ĩkoani nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũsakũani na mĩvaka wa IEBC. Ateti ala matwaĩĩsye mũvango ũsu maiweta nĩ ũvathũkanu na mĩao. Maiweta walany'o ta ũũ, silikalĩ yaĩlĩte kwĩtha yatĩĩe makivũ na ma county commissioners vandũ va silikalĩ kũkonya ateti ma ngalĩko ĩmwe nĩ kwĩyendea mawendi moo ma kĩmbene. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũvango wa silikalĩ wa mawĩa kwa amũika na wĩsĩkanĩe ta Kazi Mtaani, na ũla o mĩtũkĩ ũnatũngĩĩiwe ĩngĩ, yu nĩwambĩĩisye kũkomana na ũvinzani mũvyũ. Nĩ ĩvinda yĩla mũvango ũũ ũetiwe ĩngĩ yĩla yĩendee kũete muutĩa. It is unfair. Ndongoi imwe sya kĩũteti vaa kauntinĩ Ilovi nĩsyaweta mũvango ũũ wa Kazi kwa Mtaani kwa ĩvinda yĩĩ tũĩ ũvanĩĩe kwĩkĩa vinya kambeini sya ateti ala me ivĩlanĩ na ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ ya handshake, na kũtia ala me syamanĩ sya ngwatanĩo ingĩ na ala meyũngamĩe mate na mwanya wa kwĩkwatĩla mũlatinĩ ũũ wa silikalĩ. The return of this particular cycle of Kazi Mtaani was done to soften political grounds for a few candidates. Hii ni tool ambayo wapinzani wetu wanatumia kutuundermine. Hatutakubali kabisa, maana wamepewa nafasi ya kutuweka chini, kutukanyagia chini. Ateti aa kuma Dagoretti ya ĩũlũ meweta ethĩwa mũvango ũũ ũyĩthĩwa ũyĩũngamĩwa nĩ makivũ na ma county commissioner, no nginya ĩndĩ ũkonya ateti onthe ala meũkitĩa ivĩla ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte, ethĩwa ti ũu ũũngamw'e vyũ. Serikali na area chiefs na area DCC wote tushirikiane pamoja. Kama ni hawa aspirants, kila mmoja apewe slot. All I need to know, was the process fair and transparent? The answer is no. It needs to be relooked at. All these aspirants here need to sit at a table. Atongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya methĩĩtwe maithuthya amũika meyumĩlye kwa wingĩ na kũandĩkĩthw'a, ũndũ ũla kwa ateti amwe ala mateũkwata mbau ũteti ũsu meenda myanyanĩ ya mawĩa aa vavetangwe kĩmanyano, mbano sya syama na ngwatanĩo, no kana mũvango ũũ kwĩanĩsya kĩeleelo kyake kĩnene, kũkĩlya mathayũ ma amũika. They want to spoil and muddy the waters by introducing politics into what was ideally a very good, you know, idea for our young people. Hii kazi inapeanwa kwa kujuana, kwa kujuana kwao watapea watu wao, watu wao wanajulikana. Wakati wa election, tunaathirika sana. 2017 tuliona chenye kilifanyika. Hatutaki vitu kama hizi kuja tena mtaani hapa tuanze kusumbuliwa. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tavika mũthya wa maũvoo maitũ. Tiwa nesa na ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.